Allah Celle Celaluhu Hazreti İsmail yerine koç kurban göndermişti. Ama bugün koç da kurban oluyor, deve, inek ve keçi de. Ayet ve hadislerle izah eder misiniz? Değerli kardeşimiz, Kur'an-ı Kerim'de koç ifadesi yer almamaktadır. Kur'an'ın ifadesi şu şekildedir: biz oğlunun canına bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik. Hangi hayvanların kurbanlık olarak kesilebileceği, Kur'an'da Hac suresi 28 ve 34. ayetlerinde geçen Behimetül En'am ifadesine ve Efendimizin kavli ve fiili hadislerine dayanmaktadır. Buralardan çıkan sonuç, kurban edilebilecek hayvanların deve, sığır, koyun ve keçi cinsleri olduğudur.